Qrib n 500 ixeddamen inaddalen i d-yekkan ass n lǧemɛa di tṣebḥit, di tazzla tamezwarut i yewwin isem Ɛisat Yidir, i d-ihegga ssandika UGTA s lemɛawna n tnemhalt ilemẓiyen d waddal d snat n tdukliwin. D ayen i d-yellan ilmend n wass agraɣlan n lxedma neɣ uxeddam i d-isilin deg wass amenzu n magu n mkul seggas. Wid i d-yekkan bdan-d tazzla zdat tkebbanit n l'ENIEM di Lwad Ɛisi armi d annar amenzu n novembre i d-izgan ar yimi n temdint n Tizi Wezzu. Ufraren-d di tazzla-agi Ɛetmana Ɛimad akked Ḥamas Ɛaqila di la catégorie n leɛmer n 18 ar 30 iseggasen. Ǧudar Ḥamid akked Ḥamas Faḍila ufrarent-d gar wid yesɛan leɛmer gar 31 ar 40 iseggasen. Driwec Muḥemmed akked Lɛarabi Ferruǧa ufraren-d gar wid yesɛan 41 ar 50 iseggasen. Ma d Yidir Ṣaleḥ, Muqdad Ceɛban akked Mǧebber Muḥemmed ufraren-d gar wid yesɛan 51 iseggasen neɣ kter. Beṭṭu n warrazen ɣef wid i d-yufraren di tazzla-agi llan-d s ifassen n yimḍebbren n lwilaya, gar-asen amaray amatu n lwilaya akked umaray amatu n l'UGTA n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Buɛlam Remḍani. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. فألف مبروك. الثلاث الأوائل أو المتسابقين الأوائل. شكرا لكم.